Nej cov Hmoob Amelikas pheej hais xov xwm hais tias peb nyuam rau phom paj paj paj, nej tus Hmoob Amelikas thiaj tuag. Es puas muaj tseeb a? Nej cem peb cov Hmoob Nplog. Nej tsis paub os. Cov puj thaub no na, los tseem Nplog teb ces los plhws tau nkauj mas ab, lub mis khaib npuag loos, los plhws tau lub mis khaib npuag loos ces kub lug ces zoo siab ces cia li tuag ej lawm xwb. Peb Hmoob Nplog tau tua paj paj li nej hais os. Phom nim ntov nram 52 paj paj no, twb yog nej cov npawg Hmoob Amelikas na, cov niag pub thaub na, nws tab niag phom seb seb nyob pem Looj Ceeb, tua twb tsis ntov lawm, nws pheej mus thab nkauj mos ab, nws thiaj li ua rau zoo siab dhau lawm es nws tau plhws nkauj mos ab lub khaib, lub khaib nws noog noog li na nws thiaj li pais kawg lawm xwb. Ib pliag peb cov nkauj mos ab tsis muab rau nej plhws ces nej ho chim chim thiab os. Nej pheej hais tias peb Hmoob Nplog phem na, tau plhws lub khaib los ho tuag ib zaug, ces cem ib zaug hav, ho tsis tau plhws lub khaib ib zaug los ho cem thiab. Kuv tus npawg Hlau no mas, nej cov Hmoob Meskas ntawm nej mas cas tau plhws luag tej khaib npawg loos los chim ib zaug, tsis tau plhws los chim ib zaug. Ntuj, tsum kiag.